program ni monggi cuak nengi tongtogladi boladi abono tiprasani sinimong. Cini tiprasa celah siklate beri sikle maximum superstar mesamung mela program abo kahai nanya tangi thimani khenawo eba nukjago bahagi hengai baksa tiprasa rok hengai rompre betar jago eba baksa celah sikla rok hengai bad accident engi thimani nogo programo thangai. Abo kahanyo thangnai sal 14 November norok serangsati channel kaisa news nugui mankana tiprasa beri khorokja program nai horkutugo phirokma jora bad accident engi thimani au nor kubunya khanaka tabuk o tiprasa beri bahagi thekya hengai khungsa eba kaisa badyo 4 jona kasawi horkutugo borni nogo phirokma jora borni bad belai speed engma bai a bad chaluknai driver chala paitheko control khaimali angei jagona bad chaka kasloi klaima bai o tiprasa beri hengai arono langma choka eba thitanga tei katham rok hengai 82 malni sakham nogo rohor jaka belai kirima sisa aborok tabukno kathang tabukno theimano wana masingsa a kok engka dolai mono bukhakni kok paithego jeng abono sanai chini tiprasa chala beri atike bad accident engi thimani eba rompre jamani abo sabuno majra rinai aboni okologo sabuni chaya sabuni dostong norok kahamge saimano example tini atike horkutugo program rok khaya henkai sabo nokni onkori nanya thangkamo ati news kra khanakamo tei kaisa wana janai kokle abo se kobangma jagao superstar program ni mongui charai khone rokno chuak biribo phalo plus okra chakra jandi monda juari mathna bagi se abo kahai program khlaijamani nogo plus abo bo khanaka ati superstar program jaga kisa politics party rajniti robo gorongjak hanai mane ati program jaga politics ni yak tongo henmani se abo kahai superstar program jaga only chuak phalnani te jandi monda juwa mathngani amsino abono main program ayang side role este sakao hengai program ni mongoi singer dancer colleague baleke masalajak piaba o program khaye chini tiprasa bomo kahake keleki tong abo ke kebo wan sugala abo kahai program superstar mothangna nangnai abo chini dofani bagi belai hamia tomung hamia effect kalayo program thangi cherai cherai chuak nenglai phan phonogoi bolainani toglainani abo simi englai tongsu abo joto ati program khaimani side effect tei nokni okra borok dara basai ani bai kaka kaki sonobo abono sanai norokle nogo tongo mungsa saimia bat norokni besale phatar thangi tamo ongtong abono kisa khelkadi mane baksa besa kahamo tongo baksa besa hamiabo tongo akongno samase plus ati program thangma jagarogo mani hamia chaya nangya tongkena chanai kahamke thangladi kahamke nogo phirokladi ayang nogo nini ama babu takuk bukuk nasingjak abono wansuti tei kasakok abono sanai norok je jaga thango a jagao jesepono leri tongto haipono norni bad speed eba gari speed khalai ta chalukladi lamao kono mungsasek tamo ongi thana abo kono guarantee kre jodi kono mungsasek ongi thangka hanke a jora nokni ama babu takuk bukuk borno beleke dukho kost manai a bagai jesepono leri tongthong asu badno resriwi ta chalukladi sulokane thangladi note je superstar eba program khlainai okra chakra bo chuak phalnani plus jandi munda juari khlainani mothakdi tangi hinkai abo dofano sekelengma se kalayo abage joto okra chakra ani monai song norok of video ni besing jeng tamono sananai abo kahamge bujikana hani jeng khawo wanchugo paithego abono sanai video ni bukhakti kisa se kaham hamya bujimanke of video no share kanani tapokti।